Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, informa, pagamentu ba idozu sira kontinua la'o normál. Ministra Verónica hateten, pagamentu ba idozu sira la'o normál, no ba sira ne'ebé uza konta bankária kada fulan foti osan, no sira ne'ebé mak la iha konta bankária, ne'e kada fulan tolu mak bele foti dala ida. Ha'u atu hatete de'it, ita-boot sira di'ak liu bá to'o ministériu konfirma ami, duké ita-boot sira haree iha média. Média sira la rezolve. Entaun ha'u fó-hatene ita-boot sira, pagamentu ne'e la'o nafatin, ema nia osan iha hela ema nia konta. Horiseik balun dehan, ai, ami bá sek osan, osan la iha. Ha'u dehan osan ne'e banku ida ne'ebé lai bá. Tanba ha'u haree ema barak, fulan-fulan sira, fulan-fulan instituisaun solidariedade sosiál, parte ida INSS, ne'ebé mak servisu ba ferik-katuas, sira sempre fulan-fulan ami transfere hela de'it. Agora, pagamentu iha rua, ida fali, ita sei lori sukursál sira husi banku nian, entaun sira-nia ema tenke disponivel lai, mak foin bele bá pagamentu fulan tolu dala ida. Mas se sira-nia ema la disponivel, sira ne'ebé maka iha asesu ba banku, liuliu ATM, fulan-fulan sira foti hela. Se ita-boot sira dehan katak, ha'u ko'alia karik dehan bosok, bele bá konfirma INSS. Tanba ne'ebá ne'e nakloke, transparénsia, bele bá husu. Oke? Obrigada. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.